Vang ma juni ta vangve pin pen ma non vang ma di hem ta chedam thengtung terem lo ya mane. O lake ingnar arep pi vek lo di lake. Kalang lo lake, ingnar arep pi vek lo. Oh, na ba ingnar arep pi do. Ladak abang hedi, ahem prekpik an ta ke prekjek abostu lo. Oh, Diphu pen pulote hedi don marli, Salom Resort along pulote, 106 kilometer do. Lapen hadak hedi ilitum, bike pen jongsi itum Diphu pen Salom Resort an damji, Nagaland Salom Resort an damji pulote, bike pen pulote hedi, 1 hours 46 minute ning. Lasi non, nelitum, la angsong pen jo, nelitum mane pini ke Sunday, mate hedi Bhomkuru arni. Lasi nelitum ta mane kejui. Mane hem ta kedo selet ong, mane hedi kaphang ok ong, mane hedi Salom Resort along Nagaland alongsi jui dam rong pupulo. Lasi hedi don. Jo. Nangtum tame Sunday, Sunday abang ke hotel apor dote, apor cholai ra junai. Labene knowledge, out knowledge along chet pola si pini ke. Neli ta hedi, ala la non Salom Resort pu do ke hedi Peren District pola. Nagaland along dak Dimapur pen, 50.8 kilometer lang khelo hedi. Neli la first time lang. Neli kaprek kaprek damlo samai la non Peren District mai first time lo la pu Terang so pen. Lasi nelitum hedi. Non kedam ta Google Map si dam dak. Oh, Dimapur Google pen Map la pen lo dam ke. Patkai pen par chelo te la, sana boho. Toll gate dui, toll gate pen par chelo te right side lapu nalo si. Salom Resort ne non, nanglangdun bomlo, nelitum dam bompo lapen hadak lerok lo pulote ko nangpaklang dam thu pame kapo. Lahorijan ladak ali krong thom thai si dolo, mane Lahorijan athai along no hedi nelitum abang ke lapu pen abang ilitum Karbi Anglong pensi vanglo mate hedi four lane. Lapen non abang ali krong thom do, anke lapu abang ke, Dimapur kedam atovar lo yo. Anke non ilitum abang kedam abang hedi lapu la four lane la, lapu si dal non dam abang ke. Yo lasi nanglang bom. Gate lo de don hedi yo. Lo gate lo de. Oh, don marli non abang hedi, nelitum la Khatkhati la flyover nangle-et lo yo. Lapu abang Dimapur lo yo de, anke lapu aber, oh, hala abang hedi, hala abang Khatkhati, Sarihajan, Bokajan. Mane Dimapur jongsi dam pulote hala pu helo yo. Ilitum lapu Karbi Anglong pen jongsi hedi dam pulote ladak flyover arum do, Dimapur abang ke lapu ar-e lo, lapen, Khatkhati abang ke lapu arvi lo. Oh, hala pu abang non la vang bomlo, hala pu abang hedi, sop Khatkhati angse lo kedamji. Hala ke di. Khatkhati damji pulote laso tower do, la kopi tower tong ne chinidetlo, Jio tower ne pine. Laso Jio tower along lo pulote hedi, ladak abang ke hedi, la flyover arum hedi, ladak si tower do thailo. Lapu abang Khatkhati kedam atovar. Lapen hala pu abang ke hedi, Dimapur kedam atovar lo yo. Laso flyover abang hedi, tangte la, mane dam longle lang yo, laso sai abang hedi. La tanglo pulote la arum abang ke, bon chek po, bon chek mane bon pilo bon ladak arum ta mane flyover bonai det bon lasi ladak flyover hedi. Ha? Oh, jo. Dak pen tang hedi, Nagaland lo. Non, Karbi Anglong, border mane langroi hedi nangparet lo. Non abang ke ladak abang ke police check gate Nagaland lo dak pen tang ke. Jo labang hedi, ladak, asapso dolongso do, halaso dolong along abang hedi, lapu jirpo abang Angsong Official abang hedi labang Muka Kalir pu, album along na shooting athai lo do halabang. Gate tangke bonai thai lo, boi kita hedi ladak mane, chengchelang kan. Jo. Mane dode lang. Iban tulu boko na thai. Oh, mane hedi nelitum, Kohima kedam atovar pen hedi la non, nelitum kachekak lo yo, ladak pen abang ke hedi, Salom Resort along non nelitum, ladak pen kesui lo yo, ladak pen pu arvi. Oh, nelitum abang hedi haladak Kohima kedam atovar pen hadak pen hedi vang-et lo, hadak pen asapso vangchet pen hedi. Anke hadak pen vangthuchet po ladak abang ta ako, tini ali do, tini ali mane la sidha abang ali lo hedi ladak abang ta hedi. Ladak abang ta asapso vangchet longte ladak, ar-e lo kesui nangpo, ar-e sui pen hedi asapso hedi. Nangkesui pen ladak la ketar dukok do yo la. La Salom Resort pu do, ladak pen ke hedi la 10 km nang hala ke 10 km ladak pen hedi. 10 km dolang kahelo. Lasi lahelo yo. Ladak a-signboard do. Lapen hedi nangtum lale pangthek longsi Salom Resort nangtum dam pulote hedi. Dak pen lo pulote pu lo kedam ke. Oh, non ako hedi, netum hadak, la Salom Resort along lele ko isi ladak, tini ali ason do hedi ladak hedi. Mane laso athai hedi, lapu along hedi asapso bidar hedi netum la ha hem pen kevang ateng de hedi le bike pen kevang tame dak along mane hedi mane atomon hedi mane ingsam dopo yat he. Mane highway hai hedi stop hedi ingdai pen plam hedi mepik atovar ta mepikpik. Lasi atovar abang halapu abang konat tong chepran halapu abang ke, Pungalwa. Tu. Oh, lake. Yo, lapu abang hedi. Non nelitum kedam abang ke, lapu abang lo dam yo. Dak kedam pen hedi lapu ar-e abang lo dam itum abang ke. Yo, non ar-e dampo anke hadak. Purana si tovar do ma hedi hako nelitum nangthan pon thu-etpo. Laso gate abang ke gate ne jo lang ave pin pin lo lahai aroi ta he jo ho. Komat lang masi avelo. Sob harlong si bui roi rai lo. Sainik School lo ya. Sainik School kalang lo Sainik School lo. Oh, labang ke welcome to Sainik School. Oh, dak abang ke asapso ingsam dop dom ladak abang le pirthe kaprek ingsam ri ingsam dem so ma hedi. Anke la labang hedi, Nagaland along mane ladak abang hedi, la Sainik School laga gate lo labang ke. Nelitum hala Salom Resort nathu lelele ako. Ladak hedi lapu kedam arvi ladak si, laso gate do. Oh, ladak pen ko-an tong de labang chinidet lo hedi neli ta ladak pen ko-an tong kahai lo ne chinidet lo. Puvoiphit tame laso dung ta hedi ho la ta gate do ya ho. Ho laso gate ta do hadak ta, hadak ta neli paklam thupo kopi a-gate abang ne hadak abang ke. Ko-an tong dak pen kahai lo ne labang chinidamde puvoiphit tame di tovar tame sen jo tovar ta black to pink jo kapaklang me ponso si tovar ta. Yo, la ta do la Gaili Village to, welcome to Gaili Village to. Sainik School a-gate pen hedi asapso abang chet pine 1 km ason abang lo plong hedi. Anke ladak ar-e do, ar-e ladak waiting shed do, laso waiting shed pen adung hedi. Ladak la signboard do, laso signboard hedi lake. Ajat ta lang ne lo, nanglitum hedi nangning chibi ngoi. Ladak la ar-e along hedi la waiting shed do, la waiting shed ke lahelo yo ho. Halake ar-e lo pulote hedi nanglitum hedi labang ke permanent kali bonta hedi non abang ke anonjok along hedi la pine hardong lahai si bikokok chot ho. Lapen puvoiphit tame kaitam kai mata la non teng si dopo la. La hedi, lake di, Salom Resort along si do dak pen kedamji atovar abang ke, lapu abang, lapu sidha abang hedi labang ke, Gaili Village pulo. Adung arvi ar-e ta hedi mane Sugun Bagan do la Sugun Bagan ar-e pen along hedi nangtum kesui nangpo la tovar lahai lo yo de. Yo, tovar so, off-roading ya tovar jo dam lo. No, la Non abang hedi, nelitum ha, Karbi Anglong ha Diphu pen nelitum nangkemang hedi ladak, pilo Salom Resort along si nangkemang lo. Lapen non nelitum hedi ladak Salom Resort ladak, kechengsi laso adon ri along itum nangle-et lo yo. Amat nelitum kevang abang hedi, non nelitum kevang abang lapu atovar lo. Hadak pen hedi mane tovar ke mesen ebeng an abang plasar li medi black to pink mepik an. Lapen laso dak abang hedi harlong dopik lapen, tovar me-o-e laso dak abang. Lasi konane hedi, habit ason atovar ason nangnak laso tovar hedi lasi. Nanglitum ta habit ason tovar nangnak lo pu ma dak vangvedet nangne lo la dak sin jongsi nangtum vang pulote hedi. Lasi atovar lapu lo yo. Labang ke adon ri lo, labang ke adon ri lo gate lo, halake di, Salom Resort, Hipulujum Gaili to yo. Kopi aphan tong pudam ne labang chinidet lo hedi. Ladak kedo-an apot lo bon ladak laso banner along pi abang hedi halahai ke. Lasi laso ateng abang si ladak dopo lasi pipi ma kedo, non, nelitum ladak gate lutpo lapen gate lutpet lo pulote hadak pipi tong arlo dun ne paklam thupo. Oh, non jo ha Salom Resort, gate along pen hedi he nelitum, lutbom lo yo. Mane ingram pikpik yo lapu arvi ar-e abang hedi mane haladak athai lerok abang si uson hedi. La non abang thengpi thengphrang kachingjui apor pinak ma hedi lahai lata mane thengpi thengphrang arvo kompik lang yo mane non abang kachingjok saide lo. Puvoiphit tame hedi lapu-an an chingjok oi la. Entry fee do bon ladak abang ke. Ladak abang entry fee do tahai ji. Lasi ladak kopi tong ne kipu-i. Oh, non ladak, chuchini dokok ma hedi mane ladak abang ke, nangpadam longlok lo he yo. Mane lapu Teron sangho alangli chuchini dokok ma hedi. Ya. Non abang ke hedi, he nelitum ladak, Salom Resort along nangle-et lo, puvoiphit tame. Non nelitum ta kevang heloving mati di, ladak, manager ta ilitum, Karbi mas dolo ladak manager ta. Lapen, neli dak abang hedi tumon hedi, tumon mane yo ingsam dopet atumon he. Mane nelitum abang ke hedi non nanglerok pen mane kevang heloving pu alam do mati di lasi. Aning chir, asapso aning chirchit mane ladak kapipi ne lahai restaurant do ladak restaurant along mane chopo. Lapu-an si hedi ladak kapipi ma kedo kelang ahormu an abang hedi ladak nelitum, langpo lasi nanglitum aphan, video nangpaklang pon thupo. Non abang ke he nelitum hedi, ladak, Nangli rok jat rok pen, mane kesang ason lo pulo, mane dak restaurant arlo dak isi lahai dak do ladak arlo hedi. Kecho thai ta mepikpik ke ho. Lasi non nelitum abang la chicken fried rice la pabonai ejet lo, lapen non nelitum kecho pulo yo. Ongpik de ladak ke jo ke-ong so si. Amat chicken fried rice abang ke hedi normally, nam abang ke kompik, 140, 180. Nelitum banghini ke la chotangdetlo pulote, ladak PPC kedo ma hedi. Nelitum langdam lapo lapen video en lapo, paklang lapo. Non abang jo ke taste po. Chomepik. Fried rice. So, chome sen. Delicious. Chome sen ho de, neli ta non taste po. Chomepik. Chef ta la kebonai, selam darling. Best pik chome sen. So ateng, chome ateng ni dikhai ta cholongde pu meme le he ha. Ante ladak kebonai atum ta hedi, ilitum Karbi atum sai di. Lasi nanglitum ta hedi ladak vang oi, ladak ilitum Karbi atum ta ako manager mata ilitum Karbi matlo, Terang Sangho. Neli korte Manja asor. Oh, lahai abang hedi he, sub quarter sai di lo. 3500. 3500 di. One night. Ladak jongsi di he, nanglitum do-i pulote he, ejo alongsi 3500 ho. 3500. Lapen 3500 alo gora ladak kecho kejun ke sob emethang pocket sai di lo di. Kecho kejun, kaprek. Kecho kejun mane labang extra le he. Extra. Lapen ke dak activities, to swimming pool complimentary lapen ke morning breakfast complimentary dopo. Kalang di. Banghini apa? Oh, oh. Anke labang ke 2000. Oh, la. Labang ke non AC he. Labang ke complimentary ave. Oh, laso athai abang hedi domarli, ladak alongsi nanglitum nang do-i pulote hedi, ladak abang ke 2000 do ho. Number 5 along abang lo. Ladak abang ke AC ave, laso room along abang hedi. Amat lahai room along abang hedi, 3500 pu lahai room along abang ke AC do thai lo. Lapen ladak abang ke hedi AC ave. Lasi ladak abang ke 2000 lo. Laso athai along abang hedi. La number 5 alo. Lasi nanglitum ta vang pulote hedi ladak vang oi lapen ilitum ladak manager mata hedi ilitum Karbi matlo lapen Manja asor, Terang Sangho. Anke mo hala di description along ta hedi alangli phone number hadak neli pipondetpo. Jo, lahai abang ke sob room sai di lo. Nanglitum jongsi vang pulote lahai along ta hedi advance pen mane nanglitum hedi booking oi. Mane jo ya ret meme dak pen hedi mane hem ta dam ingtungte yo mane he. Mane kai vangve jaga si mane pini an ke nanglerok lo mati di. Lasi lang memepik ah. Jo. Nanglitum hedi he jot jot le choni putame hedi lahai jo ta dolo. Osomar pen le nanglitum hedi vang dak nangjoi putame hedi. Ladak kejoi athai do. Mane non abang ke thengpi thengphrang chingjok putame pan chingjok o-e lang amatsi panan lirsip lirseng abang komchet lo he jo. Lasi he asapso thengpi thengphrang chingjokpik anlo pulote hedi ladak lirsip se lirsip po, do mepik po, lang mepik anji. Kuki traditional house labang hedi. Jo, ladak Kuki atum abang ta, latum abang ta ilitum ason thakthak mati di, jo, mane donkey do ladak, sok ketok mane pipine lahai athai he. Lahai ke sok ketok athai lo, donkey pu le ke. Lake donkey jo. Netum me donkey pusi pu. Oh. Donkey pu mane jo la, lapu sak pe, sak me bo. Sak me bo, sak me. Jo lapu sak pe hedi anke he jo. Jo. Anke hadak ke sok bi-o po hadak he. Hadak sok bi-o po pu hoidun bom pu. Jo. Bihek ako ke hedi ladak lahai hedi nelitum tokpikpik ho hem hedi. Mane non abang ke adin akai ta nangprek bomlo mane non abang ke sok ketok lahai ta me machine dokok mati di lasi. Laso a-donkey abang ke hedi nelitum aphrang do puta non abang ke ave laplo. Anke jo non abang ke ladak ahem along abangsi Kuki atum ahem tun along abangsi neli lutlo. Amat labang nanglitum chinilo, ilitum tribal atum along abang ke hedi, ilitum along mane hem arlu pulote ilitum along hedi mane longthu do, lake harlong pen alongthu lo. Harlong pensi ili longthu kabonailo, lapen longthu ladak angsong hedi rap, rap dolo, rap pen hedi lahai abang ke hak kengtong do ho. Pipine jo lahai dopiklo latum along ta hedi, hak kengtong do, hayar do. Anke lapu abang dak abang kesang athai lo. Mane sang mepik ke mane chek along mane prulo pulote hedi kabibi ta mane asapso ingsam dop titi mati. Lasi chek along abang hedi asap prulo pulote ingsam dop titi. Ya, lahai se sob hak sai dei lo. Oh. Dak ke pek pik di. Ladak ilitum ma nathu son kali do marli ladak abang hedi laso Kuki atum ahemtun along abang hedi mane phelang kedip ta apeng hedi penang an. Apeng. Oh, apeng penang an papeng pa hedi la chikip isi, chikip isi pulo laso hedi la rot po. Anke lapensi papeng krai si hedi ansi kedip ya ho. Ilitum athu son li anta ingsirlep, ingsirlep lo ya ho de do marli. Laso athai along abang ke tent jongsi ili tent chevan pulote kedo abang ke ko-an lo dak abang ke pine fee en ma dak to ho. Lake 5000 lo. 5000 lo including mattress, Dunlop lake sob la. Sob angton dak pilap po di. 5000 alongsi dak. 5000 alongsi pilap po. Oh. Bang bang le bang, poke bele bang sami dak angton dak dolap lo. Kalang lo di. 5000. Oh. Dak chetun chotang athai do, lasi 500 alongsi di angton ladak pilap po. Bang 100 le vang ladak kedo athai mane chingten ring an le do pu tame hedi, mane 500 lo tho ladak abang e. Inut banghini le vang tame 500 lo pu jat lo he. Oh, non abang ke laso ahemtun along pen pai hedi. Dak pai nangpaklang dam thupo. Anke jo. Ladak abang hedi ahem prekpik an. Laso ahem abang ke hedi, lapu pu ta mane longle phusap phusap ason lo jo mane hedi, phelang hedi. Anke ladak ke jo mithan do. Jo mithan ta army ingtipet bo. Amat lahai abang ke ini la aphu abang hedi do marli, aphu abang ke pu ini kabonai he. Ya sala anuk abang ke hedi labang ke sob la aphra original lo labang ke anuk abang ke. Amat ladak ta hedi la sob ta hedi, phelang kedip ta ladak ta apeng son lo sap sap apeng hedi, sap sap apeng si ladak papeng krai lo jo. Amat laso phelang abang ke hedi kedip prek o mane la lapu hedi la drain bi pon kok ke laso alang nangli lo pulote la drain alongsi chili po. Oh. Jo. Lahai kopi aphu lo ho. Lahai abang ke kopi aphu dong ne chini der lo he jo de. Mala laso ahemtun along abang si neli ketheklong lo. Lapen lahai abang ke non abang chini der po. Aphu bongkrok saide lo. Lasi kopipi api aphu bongkrok ne lahai abang chini der po non abang ke jo. Oh. Oh, thiyok ado po, hi ado po. Lahai le he. Oh, jo labang ke. Anuk ke tar nai abang lo. Anke ladak abang ke kopipi tong ne hedi latum kopipi ne chubi athai lo labang. Anke lapu abang arlo abang ke. Oh, lapu arlo nathu abang ta hedi. Oh. Do le lahai along ta hedi pipi tong ne kebi. Anke, oh, lapu abang ke pa-an chot lo jo. Thai hedi. Labang ke Naga atum ma chinilo ke nanglitum ta, Naga atum ma lake achir lo. Traditional along lo pulote hedi alanglitum laso achir abang ke mane chopaklang non kan ipo jar ipo titi jo, laso achir. Ladak abang ke hedi do marli, lata ke prekjak abostu lo, labang ke hedi mane la harlong pen hedi, harlong pen lapu sari suk pabung longdir. Mane hedi la cement pensi hedi la bonai lo, amat labang ke karlu athai abang hedi lake hala harlong, harlong apotsi hedi lahai kebonai lo. Jo. Lahai ke hedi arlu mepik lo, lahai abang ke. Sob anke hedi lahai abang ke sob harlong apot saide lo. Anke lahai abang ke cement apot pensi bonai lo hedi. Ama. Jo, kelang meso se lo. Oh, jo ho. Ha? Ha? কোন আছে আপুনি? এই, মইতো কাৰ্বি আংলং পৰা আহিছো দেই। কি কৰি আছে ইয়াতে, হা? Jo, are angsong api lo. Jo. Jo, hama hedi dak angsong sudo lo jo. Labang hedi Jukubam pu tho laso harlong angsong aphan ipu he. Asa kopi aphan abang ne ladak hedi kedo athai do jo. Kangni athai do, dak abang ko-an tong ne ladak. Ahisap pen tong abang ta kabonai lo ne pine hedi kangni athai hedi. Isi hini ke tho. Apni khan bi visit kori de. Tho kep jo ladak kangni athai hedi bang kep ingni me jo Jukubam pu athai lo. Ama non abang hedi Jukubam pu pen athai pen hedi non abang vang-et lo. Ama ladak jo laso hem do, ladak ahem arlo pipi tong do ne lapen hedi ladak swimming pool ta do. Ladak swimming pool along ta hedi nangpaklang thupo. Lapen jo de ladak abang ke. Kopi ladak ke. Bar. Oh, bar. Oh, jo. Ladak abang ke bar lo, lapen bar athai ta de nangtum theklong lo boi ho. Jo. Kelang meso se lo. Original ladak si logai tan, logai tan ladak ta. Jo de, don marli. Oh, ladak abang ke hedi sob bar si le saide lo. Oh, dah, arlo. Oh, non ilut le jo de. Ha? Oh, ho, dak ke AC, AC sob do pa hedi kangsam dopik. Oh. Yo. Black Label, Black Label. Non itum nai lut long pap hedi, lapu oh, manager pen chochinine det, mane ilitum Karbi, mane Manja asor pu amatsi hedi nelitum ta yo, mane angton alangli abang nangpaklang pon laplo. Lapen, oh. Cocktail mocktail along. Cocktail mocktail along long laplo. Ladak abang hedi. Red Bull lagi drink lok, main nang je along tong laplo dak. Oh. Oh, lake ingnar arepi veklo di lake. Kalang lo lake, ingnar arepi veklo. Oh, na ba ingnar arepi do. Ingnar arepi pensi selam so chair yo. Oh, ingnar arepi ha. Ingnar arepi labang ke hala koson lama arep tak. Arep tak pu abang lo labang ke. Oh, labang arep tak lo. Ingke lahai abang ke kosolom tong arepi ne labang chinidet le hedi, anta labang arep tak lo. Tyre pen si chair bonai. Oh, tyre pen di. Gari tyre. Oh, oh, oh. Bonai lo. Oh, sob gari tyre pen si di yo, mane kangni athai kebonai yo. Langmepikpik an la. Laso ba lake yong hele var tame labang ke kachinghang pu abang kachinghang helo hingno nelo yo. Oh. Oh. Hingno nelo mane. Jo. Oh, oh. Hala tyre cycle la. Oh, oh. Mane ladak abang si hedi ha current pilo, mane yo bulb si logai kai round la he yo. Yo. Bar lo dak ke lasi. Lasi ladak abang lo plong le hedi mane ingsam ta ingsam dop AC do. Lasi dak abang non abang ma juni ta vangvepin pen ma non abang ma hedi hem ta chedam thengtung terem lo yo mane. Ladak si hala ne sai pen de mane ladak si choklem man chumeme lo puan an lo yo mane kedo me he athai he. Ingsam dopik ha. Ladak dolo plong le hedi mane hedi. Oh, ladak Nagamese pi atum pen lahai hedi, chingki lo chethan lo, ma lahai atum pen lo plong hedi, asapso interest do chetji. Isa lounge di Scotch. Oh, ladak Black Label, pipi hor si atum aphan nangtum lang de. 90 ml, 60 ml ta longpo, 30 ml ta longpo, bottle ta longpo. Black Label ke 90 ml, 60 ml, 900 ml, 600 ml, 300 ml. Lasi. Bottle ke 7200. Lasi nanglitum hedi, ladak vang pen jongsi nanglitum laso bar along hedi nanglitum jongsi cheparamji lapen isi athai along nangtum hedi nangning hang aling hor juni jaji lapen ingnar arepi asuki along ta nanglitum hedi ingni lun pensi hor juni pulote ladak vangoi, ladak vangoi he description along ladak manager ilitum Karbi lo Terang Sangho, lasi nanglitum ta hedi dak vang tum an putame, alangliphan contact ingoi, lasi nanglitum ladak tame jo la PPC nai ma hor anta ladak si dolaplo. Non abangke pu banghini Terang Sangho lo, latum abangke pilo junpo. Whisky ma Scotch ma jo. Kaprek kaprek hor dolo. Red Label, Black, Teachers, ne Black kopi Dog. Bang se doke so nai ma lasi junjun. Oh. Dak ke Jack Daniels ke ave bono abangke. Jack Daniels ave. Igla bono. Tequila doji, Glenfiddich doji. Cocktail mocktail. 5K blenders doji. La, mane, 60 ml le don bi bang. No, along dak si le choji. Along dak si le choji. 60 ml ke. 90 ml ke don. Along dak si 90 ml. 900. Ini ke la. Oh, ke ladak abang hedi, lake bar lo, so thai along tame hedi he neli dampo. Pipi tong edo ni angsong hedi, angsong nangpaklang po de ho. Dak pipi tong edo ne. Oh, ladak abang hedi, ya pini conference hall lo. Ladak abang pini lam kethan athai. Dak jo, dak abang ho. Yo. Lasi hedi don marli, Solom Resort along jongsi hedi nanglitum la neli channel along pen video pen kelang pen hedi nanglitum jongsi ladak nanghumrilo pulote lapu alangli abang hedi ilitum Karbi lo Terang Sangho. Oh, neli channel pen a through pen jongsi hedi nangtum dak vanglo pulote discount longji. Lapen neli channel men putu de anta Long Daily Picture channel la video along kelang pensi ketheklong pensi ladak nangkahumri pu alangliphan than pachini nang anta. De. Alangli ne do thala. Oh, yo. Alangli han do thala. Yo, lapu ta lo yo. Oh, alang bohon paklang. Oh, lapu ta lo. Neli jirpo lo. Oh, lapu la jirpo lo. Assistant manager lo ta. Assistant manager. Apni namtu koi di? Bola namtu Joe si Joe. Joe, so Joe. Bola lagi Peren District asor lo. Peren District asor lo. Jang tum si Apni khan Peren district jabole mon ase koile taike contact koribo. Tate local ase, tai pura sikai dekhai dibo. Alanglitum si hedi, labang, lapu abang assistant manager lo, labang manager lo dei. Yo, don marli dei. Bye bye. Bye bye. Oh, don marli, pini ladak abang hedi, Salom Resort along abang, nelitum hedi non nang ladak nangle-etlo, lapen neli nangpaklang laplo, lapen pini ingnar arepi pen kangni asuki lahai pen tame hedi neli nangpaklanglo, lapen bar lahai nangpaklanglo, lapen ladak PPC kedo ma hedi neli nangpaklang laplo, lapen pini ladak Salom Resort along a-video abang hedi don marli, lasi la-an si kangtonlo, lasi bye bye.